ngingazanga uzothetha namahameli ngegama lenkosi. Kodwa-ke xa andidukisi ngemu uba kuthiwa manje izinto ndiyayenza ngoba ndazifundisa ukuthobela. Kudala ngagqibela apha ngoba ngagqibela ngalamini inkulu. Kwakungemandanga-ke ngoku kodwa-ke namhlanje kumnandi. Mhlawumbe-ke mthatha uzofuna ukwazi uba ndizokwenzani katata, ndiyintoni apha ngoba apha ebefundisini akufuneki izibhadubhadu zihambe zimoshe izibhadubhadu. Nemsitho izibhadubhadu zihambe zimoshe. So apha bendizofundisa ekhaya ngumnakwethu utata walapha, umama walapha umntana thetha umncinci kankosikazi wam. Satshintshisana-ke nomnakwethu. Ngathi mna makuhambe yena kuqala, wathi yena makungunkosikazi wam kuqala. So ukhona loo nto waqala inkosikazi yam wenza yena-ke. So ngizama ukuthi ndize kanjalo. Ndiyabulela-ke kakhulu uThixo phase abantwana bakhe bonke bazalelwa apha ngoku ndizayo. Ndize apha segrupini ndihlukane netha ndithi kuthi into yayikhona iphinde ibe khona. Ngoku le ndlela iphinde nto ndiyazi ngenatha. Inyanisile kanti xa usithi into yayikhona thatha umfundisi yaphinde ibe khona. Siyabulela-ke kakhulu tata ngoba ndiwonke. Andifanelekanga uba ndime phambi kwabantu. Sendahlala phantsi ngo-2006. So sekudala-ke uba selungiselunguza. Andisakwazi-ke nokushumayela. Into kunayo nje beseyilikhwele loba ndingutshintshi. Namhlanje kufundwe kulaa ncwadi yesiqalo basibeka kanjalo yeGenesis. Ithetha ngebali nendlela uYakobi athi wenza umyolelo ngayo koonyana bakhe ukuze ebaxelela uba ubani into ethile, ubani uyakuthi, ubani into ethile njalo. Ithetha-ke ukuthi loo nto wayeyiqonda into yokuba kufikelele kwithuba loba angabikho phakathi kwabo. Ifuna ke ngoko uba angabashiyi bengazi uba kwenzeka ntoni. Amabali kanje ayasinceda ngexesha le-Advent ukwenzela uba singabhaduli sifune isike enyameni, kodwa siyazi eyona nto eyenzekayo uba uzawuthini ngexesha elithile. Njengangoku kule ncwadi evangeli, ivangeli yomlilo wokuzalwa kukaYesu Kristu. uYesu Kristu noba kuthiwa-ke wakhawulwa ngumoya oyingcwele, kodwa unomlilo wokuzalwa. So asilandeli into engenamlilo engaziwayo uba ivelaphi. Le nto engaziwayo ivelaphi le yalahlekisa abaFarisi nabo bonke ababezinkokheli ngoko. Balahleka besithi hayi uKristu asimazi uyawusuka bekhona nje.
wayicima ke loo nto uThixo ngoba enze uba azalwe abe nomlimo wokuzalwa uYesu Kristu. Ngulo ke lwazi sibonayo phaya lavangeli ngokubhalwe nguMateyu umlimo wokuzalwa. Mthembe nto iBhayibhile isithi ngexesha ixele ngomlimo wokuzalwa. Ndicinga enye yezinto ezibalulekileyo ifuna uba singalahleki kwakhona njengoba sikwiphulo lokuhamba indlela eyayihanjwa yokuzalwa kukaYesu Kristu. Akazuzalwa uYesu Kristu bantu basese Alphages. Akazuzalwa uYesu Kristu, wazalwa. Kodwa ngoku sisikhumbuzo sokuba kamele ukhona umsindisi wayezelwe. Saza thina saxhamla ukuzalwa kwakhe. Yenye ke izinto ebanjeba icawe mayenze okanye iBhayibhile yenze umlimo wokuzalwa. Ukwenza uba njengoba bekhumbula bona balahleka-ke abafarisi. Kodwa thina singalahleki siyazi into yoba uYesu Kristu lo sithi uyamkela unomlimo wokuzalwa. Masithi amen. Uba ke unomlimo wokuzalwa ithetha ukuthi waba ngumuntu enguThixo nje kodwa waba ngumuntu. So asiyonto ifuniselwayo, into eyazekayo ecacileyo, iyalandelwa ngendlela yayo efanelekileyo. Andisike uthetha ngendaba ye-Advent ngoku ngoba asikho kwimini yokukhumbula nge-Advent. Kodwa ndizawukhangela indawo esizawuthi sibeke kuyo okanye sithi ngayo sikhumbula imeko yomzalwane wethu. Ndandisithi ke mna kodwa ke igama lakhe Madoda umfazi leyabangalaziyo. Ndizakhalela sikhangele ke njengoba sasilila ngokuya kodwa ngoku siyavuya sonwabile. Ndikhalela ke phinde phambi kokuba ndiqale ukuyifunda le ndawo ndibeke umahluko. Ukhona umahluko omkhulu phakathi kokonwaba nokuvuya. Ndithi ngiyandiva. Ukhona umahluko phakathi kovuyo nolonwabo. Ulonwabo into yexesha nje. Kodwa uvuyo yinto etyalwa nguThixo enhliziyweni yomntu. Na uvuyo ke uba sinolithi igama nguYesu Kristu ngokwakhe. Masithi amen. Uluvuyo lomuntu okholwayo, uluvuyo lomuntu omaziyo, uluvuyo lomuntu ozinikele kuye. So noba sekufika eyiphini ingxaki, uvuyo lobukho bakhe enhliziyweni yomntu alusheki. Masithi mhlawumbe usibalo babevuya benona kwethu behleli bevuya unwabile. Into eyayibavuyisa yoba ubabini baba nesigqibo soba uYesu Kristu yinkosi umsindisi wabo. Na uthethe emkabe ngoku uzodwa usazihambeleyo esehlukana nabo. Lwaphela ulonwabo kwasala uvuyo. Lwaphela ulonwabo kwashiyeka uvuyo. Uvuyo lokwazi uba kanti lo muntu akatshabalali ngoku emkayo. Ayikuphela kobomi kuye, kodwa ukudlulela kwelinqanaba lobomi osokulenzela. So olovuyo ke lusele ke naphaya kusifana nabantwana bakhe. Olovuyo luthi lulo olubangela mabacinge olusuku namhlanje. Olovuyo loba kanene utata wemkhaya zange tshabalala. Yenye
yezinto abavela mabangayi umfune emangcwabeni likhona nje yenye yezinto abavela mabathi abesenza inkonzo ukasenza inkonzo bangayi uqala emangcwabeni bayofuna emangcwabeni ngoba lithi izwi likaThixo salukufuna ophilileyo kwabafileyo kodwa masenze inkonzo ethi siyavuya kuba uThixo uyaphila futhi nolonwabo ngoku luyabuya ngoba izinto zonke zibuyele ezingqondweni masithi amen so indawo sizawufunda kuyo ke sizawufunda kwincwadi kaPawulos ebhale ibandla laseFilipi ibandla laseFilipi uPawulos uthi chapter 4 verse 2 sayaqala phaya okanye masiqale phambi verse 4 ukwenze ba sikhawulezise singazikhona izinto zakwenziwe emva koku kwabaseFilipi chapter 4 verse 4 ngoko ke nimanywe nenkosi nje yonwabani ewe ndiyaphinda ndithi vuyani bazeleleleni bonke abantu inkosi isemnyango sanoba naxhala kodwa iintlelo zenu ziziseni kuThixo ngomthandazo nimbongoze ngombulelo kalona uxolo lukaThixo olungaphaya kokuqonda lukwazalusa inhliziyo neengcinga zenu ningahlukani noKristu mandiphethe ngelithi mawethu hlalani nicinga ngezinto eziyinyaniso nezindilekileyo nazo zonke izinto ezithandekayo nezinesidima nangezinto ezinhle ngokupheleleyo kwanezincomekayo zenzeni zonke izinto enazivayo nezo nazibonela kum amazwi kwanezenzo ke uThixo unika uxolo uyakuba nani uthethe ke nani egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele amen namhlanje sihlangana apha kwelikhaya eyona nto engamandla kakhulu nengikhalela uba siyiqonde phaya uthi uPawulos nimanywe nenkosi nje yona abantu athi ke kwakhona ndiyaphinda ndithi vuyani ngamanye amagama sizovuselela uvuyo oluthi umuntu xa ebashiyile abantu abakholwayo ekhona unendawo aya kuyo masithi amen hayi akayezulwini kodwa unendawo aya kuyo indawo aya kuyo le wathi uYesu Kristu xa ethetha nebhatha wathi namhlanje yaba nawe eparadisi uye ukuloo paradisi ke ngoku edumisa uThixo imini nobusuku abantu bakhe thina ngoku sikuvuselela uvuyo ukuthi yiloba sazi uba kwenzeka ntoni na kumntu ongekhoyo yintoni eyenzekayo ke ngoku nathi eyawuvuselela olwethu uvuyo khalela ke siyijonge into eyenzekayo nekumeba sivuye xa siyiva sivuye xa sikho xa ndilinganisa ngam ukuba ndingakholwa I should have died satomfundisa ukushiywa nguMadoda uba ndingakholwa ngendafana ngoba mna ndandizitshalelele ukuba uzawuqale kumngeni nanso le nto yaphantsi undidimaza so yandithatha ke ixeshana lukhona loluvuyo ukuba ndisazi uba uphi masithi amen kulo ngoku inkathazo ukuphela kolonwabo ebendilwabe ngalo naye unobangela ukuba oluvuyo lubuye noba masilubuyise ke ngoku apha kwabantwana bakamnakwethu nonina masiyijonge indawo akuyo nefuneka siyazile into yoba oluvuyo lwenziwa kukuba kwenzeke usenzeka ukuthi ngaphesheya masithi amen ndiyathanda ilizwi likaThixo thina bakholwa liyasixelela masithi amen liyasixelela uba masithini na ze kwenzekeni na amen xa sikhangela ke kwincwadi esityhilelo sokhangela ke ngoku
oluvuyo kufuneka malungapheli, oluvuyo kufuneka luhlale luhleli ngoba kutheni yathi kum aba bantu bambethe ingubo ezimhlophe ngobani bevelaphi? Ngaphendula ngathi mhlekazi wazi wena. Yona yathi aba bantu ngabo baphume inxwaleko zengcinezelo, bazihlambile zamhlophe ingubo zabo ngamandla egazi lexhwala. Yiyo loo nto bemi phambi koThixo bemnqula imini nobusuku. Mayibonge ke inkosi. Bemnqula imini nobusuku endlini yakhe. Lo uhleli kwisihlalo sakhe sokulawula ngobafukamela. Abayi kulamba, abayi kunqama, abayi kugathwa lilanga, bengayi kuva ushushu. Kaloku ixhwali elili esazulwini sebhotwe liza kubalusa libaqhubele kwimithombo yamanzi aphilisayo wobasula inyembezi uThixo. Mayibonge ke inkosi. Yonke loo nto ngokuthina sinovuyo oluhlala luhleli. Yonke loo nto sinovuyo olungapheliyo. Yonke loo nto sinovuyo ekufuneka siluvuselele nakwabanye abantu, ngoba abanye abantu bawuthi bashiywa ngabalingani babo kuphela ithemba. Kuphela ithemba, kuphele konke, kungamsabikho nje. Ulothina abakholwayo uThixo nimanywe nenkosi nje yonwabani. Ndiyaphinda ndithi vuyani. Masithi amen. Uphindela ukuthi uPawulos ethi vuyani. Haleluya. Ngoba uKristu Yesu ukuni ngaphakathi eluvuyo lwenu kwinhlalo yenu yemihla ngemihla, eluvuyo lwenu kwihambo zenu, eluvuyo lwenu ekukhonzeni kwenu, eluvuyo lwenu ekunxubelaneni kwenu nabanye abantu kwesoxolomaniselelo. So uKristu usoloko eloluvuyo. Sizothi ke ngoku uzothi utata umfundisi kolusapho nimanywe nenkosi nje yonwabani. Uthi utata umfundisi uyaphinda uthi vuyani. Masithi amen. Na abantu abavuyayo ke kuKristu izinto abazicelayo bazicela ngemithandazo. Izinto abazicelayo bazicela ngokumanga, ngokuzimangalela kuThixo. Masithi amen. Yonke into etsho uPawulos phaya ngezantsi esithi zonke izinto ezicelayo ziziseni kuThixo ngoba uvuyo lwenu luhlala luhleli. Uyakuzamkela izicelo zenu, uyakwamkela uthando lwakhe olukuni, uyakunamkela. Masithi amen. So namhlanje ke sizothi kolusapho lwakwamntwana kaMatoda sizothi nimanywe nenkosi nje yonwabani. Uyaphinda uThixo uthi vuyani. Haleluya. Novuseleleke oluvuyo lwenzeka nini? Oluvuyo athi maluhlale luhleli. Lwenzeke nini oluvuyo? Ngoba linexesha elenzeka ngalo, alusuke luhle nje okwesikhotho. Luyenzeka luyenziwa. Masithi amen. Luyenziwa. uThixo bantu baseSt Alphages. uThixo wasosimungu, yazazi isimungu. Anizazi isimungu. Mafufunyana. Yawazi mafufunyana. Niyeva kuthethwa ngawo. Amafufunyana awaceli mntwini xa ezawungena. Asukazingene nje. Nikholwa zona. Amafufunyana awanandaba namntu. Awaceli mntwini. Ntona asukangene nje. Uvesithi uba namafufunyana. Usithi amen. Akhange awacele, khange unkqonkqoze unkqonkqoze. Kodwa uKristu Yesu uthi ndihlala ndinkqonkqoze. Ndifuna ukuvulelwa. Usithi amen. Kuvula umuntu ovileyo. Kuvula umuntu oye waphulaphula weva. Akavule ke ngoku inhliziyo yakhe kungene into efanelekileyo. Masithi amen. Kungene into efunekayo. Amafufunyana awafuneki. Yonke abantu ba benawo babaleka babanye wothola samangcobeni. Nikona. Amen. Yeah. Ngoba nawe akhiwa ngegovane zamangcwaba. Nikona. So awankosi
kuKristu Yesu kufuneka umuntu ngamnye kwenzeke le nkonzo ngesijongo. Ngesikhangele le nkonzo funeka yenzeke umuntu ngamnye. KwabaseRoma chapter 10. Sikhangele inkonzo ngoku ezawutyala uvuyo emntwini, ezawutyala ulonwabo emntwini, ezawutyala ukuba umuntu makahlale vuya. Amen. Yazi umuntu ongenalo uvuyo kuKristu Yesu uyadibana naye ngenye imini, wena kathi umzalwane, wena mzalwane wethu, behlala ngenye imini sowusithi uthi wena wena mzalwane wethu. So uyatshintsha, unegiya umuntu ongenalo uvuyo olukuKristu Yesu. Unegiya manezifaka apha kuye enhliziyweni. Koseqolo manisele. Kunoxa umuntu onovuyo olukuKristu Yesu kwenzeka lento ngesikhangele. Chapter 10 KwabaseRoma chapter 10 verse 9. Chapter 10 verse 9. Ukuba uthe wavuma ngomlomo ukuba uYesu uyinkosi, wakholwa ngenhliziyo ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo, ngosindiswa. Amen. Kaloku umuntu ukholwa ngenhliziyo aze abe nokulungisa. Nikhona bazalwane? Amen. Phambi koThixo uvuma ngomlomo aze asindiswe. So uvuma umuntu akuvumi igawu, uvuma umuntu akuvumi akavunyelwa umuntu. Nosithi amen. Uyazivumela umuntu efuna kwa ze kuye kube novuyo oluhlala mhleli, kube novuyo olungapheli. Ngesikhangele izibhalo kaloku zithi lo okholwayo kuye akayikudaniswa. Ke ngoko akukho mahluko phakathi komJuda nawolunye uhlanga, kuba le nkosi inye ikwenkosi yabo bonke. So kubantu abavuyayo abahleli benovuyo ngaphakathi kwabo akho mahluko. Andinakwathi ngoku umsuthu lo, angikwazi ukusho, ngoba into esidibanisileyo luvuyo olukuKristu Yesu, luvuyo olungamandla wengqondo yomuntu, luvuyo olububomi benhlalo yomuntu, luvuyo olindlela yokukhonza umuntu. Inkola bazalwane, oluvuyo luyinto yonke emntwini ngamnye. Kodwa sazi uba ayilovuyo oluziswa icawe. Andivanga. Amen. Aluziswa icawe oluvuyo, no, luziswa lilizwi likaThixo elingenileyo emntwini, luziswa lilizwi likaThixo eliphilayo emntwini, luziswa lilizwi likaThixo elilawula inhliziyo nenhlalo yomuntu yemihla ngemihla. Nasithi amen. Yonke loo nto namhlanje sizothi kolusapho nimanye nenkosi nje nonobani, siyaphinda sithi vuyani. Amen. Ngoba uthi inkosi isemnyama. Haleluya. Inkosi isemnyama. Bantu bakaJona, inkosi isemnyama. Siyabonakala into zoba inkosi isemnyama, ziyavakala ngendlebe into zoba inkosi isemnyama. Nimanye nenkosi nje nonobani. Ndiyaphinda ndithi vuyani. Mayibongeke inkosi. Yabona-ke lusangena oluvuyo, lusangena oluvuyo. Kuba nenkonzo bengokufuna uba mayenzeke. Niyaliva ne? Amen. Kuba nenkonzo efuna uba mayenzeke. So xa wamkela uYesu ayiphele lapho into zakuthi. Ayiphele lapho. Kuba nenkonzo efuna uba mayenzeke. Le nkonzo ezakwenzeka izawuthi yonke imihla ilikhumbuzo oluvuyo. Yonke imihla. Nikhona. Ngesikhangele le nkonzo izawukhumbuza oluvuyo. Ngoba oluvuyo indawo yokuqala nokukana phakathi. Ayilovuyo nje oluzawuphela kuba uphume icawa. Ayilovuyo nje luzophela kuba uphele ixesha leKrisimesi. No, ayilovuyo nje luzophela kuba iphelile ngoku iPasika.
kodwa luvuyo lukanaphakathi ngesemkhangeleke baluzawugcinwa yintoni oluvuyo ngaphakathi komuntu kwivangeli ngokubhalwe nguYohane. Ngixolele ngibona ifundele iBhayibheli. Ngixolele kodwa ngifundise iBhayibheli. Manje abantu baseNasko Bible study. Kula khalelwa ezinto singazithethi ngomlomo singazazi mazibhayibheli. Ngesikhathi kuvamile ukubhala uYohane chapter 14. Sikhangela into ezawugcina oluvuyo. Into ezawugcina oluvuyo luhlale luhleli. uYohane chapter 14. Sikhangele ngoku verse 15. Sizawusiba isimo siya. Kuvamile ukubhala uYohane chapter 14 verse 15 and 16. Ukwenye ndithanda noyigcina imiyalelo yami. Wothi ke ubawo ndakumcela aninike omnye ummeli ukuze ahlale nami ngonaphakade. Thanda le ndawo asithi amen. Amen. Uzahlale nami kude kube nini? So inkonzo enziwa ngumuntu ehamba ngenyawo emhlabeni uyenzela unaphakade. Amen. So inkonzo yenzayo noyathetha noyahlala noyahamba kodwa uyenzela ukuze phambi kokuthi ugwele ngayo. Amen. Ngoba umuntu asisosidalwa nje. Umuntu noba umuntu uphi bantu baseseni alphabetis noba umuntu uphi ngaphakathi unomoya kaThixo. Noba ubephi lapho kana mhlawumbe usesixoxweni nokusethaveni noba uphi as long as ephila ngenyawo unomoya kaThixo ngaphakathi kwakhe. Ngikho. So yonke lonto ngoku okanye mhlambe ngizawuthanda yaphosisa. Yaphosisa nje umfundisi nje. Oh, okay. Antisizolwisana kulo ndawo. So khangela le ndawo yoba yinto ezawugcina uvuyo. So oluvuyo ke luzohlala ngonaphakade into zakuthi. Amen. Luzohlala emthini idebe nini? Debe ngonaphakade. Now, luzayenza kanjani le nkonzo? Sikhangele ngoku phaya ku verse 26. Ngokulencwadi verse 26. Ndinikalele okuthi sekunye nani ke ummeli umoya oyingcwele lokuba wayakumthuma egameni lami uyakunifundisa zonke izinto. Uyanifundisa ntoni? So akhona ungazuyazi. Uyakholwa ayikho into ongazuyazi. Amen. Anikhumbuze ngakho konke endithenda nixelela kona. So sakhunjuzwa ke lovuyo lungaphakathi. Masithi amen. Amen. Nifika kumoya ahlale athi ukuhlala kwakhe ngoku asikhumbuze. Bendanje ngikhunjuzwa nguyapha endleleni. Masithi amen. Amen. Nami ngikhunjuzwa nguyapha endleleni. Liqala ukuthi liqala ukusilekisha athi siba nekhala umntwana wami. Amen. Masithi amen. Amen. Umntwana wami. Nini khona? Amen. Aninjiva. Nikhona? Nina ningabantwana bakaThixo. Nizindlalifa zikaThixo. Indlalifa ngoKristu. Lo uluvuyo kulo. Amen. Nizindlalifa ngoKristu. So yonke ningenazimuthi. Yonke ningenazigiye apha ebomini. Amen. Umuntu ongenalo uvuyo kuKristu unento ngaphakathi kwakhe. Unegiye. Ayithinta idibana sefabuwana. Amen. Idibana naye sefabu top. Nikhona masala. Ngoba unegiye apha ngaphakathi. Ngoba lithi lo ingafika ikhristu lesifuni ezikhuphi igiye ezinzweni. Uhlele uvuyo olukuKristu Yesu. Amen. So yonke lonto namhlanje sikwekhaya. Sizothi imali yenkosi nje yona bani. Iyaphinda uThixo wethu uthi vuyani. Yonke lento esiyithethe kanti loyisele inyanga nomoya wethu. Amen. Amen.